Дзӕуджыхъӕуы уыд «Диалог надежды», зӕгъгӕ, фембӕлд. Уӕлдӕр ахуырады студенттӕ национ чиныгдоны аныхас кодтой профессор Хъамболты Тамерланимӕ. Нырыккон ӕхсӕнады ирон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, афтӕ хуынд ӕмбырды сӕйраг темӕ. Мадзалы ахсджиагдӕр нысан – фӕсивӕды ирон ӕвзаг ахуыр кӕнынмӕ сразӕнгард кӕнын. Хъамболты Тамерлан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй тагъд рӕстӕджы Фӕсивӕды хъуыддӕгты комитеты хъӕппӕрисӕй Дзӕуджыхъӕуы фӕзындзӕн национ культурӕйы университет ӕмӕ ӕфсӕддон-патриотон хъомылады центр. Сӕйрагдӕр нысан ацы фембӕлдӕн уый у, ӕмӕ цӕмӕй нӕ фӕсивӕд уыцы ӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ уыцы фӕндон сӕм ис, фӕлӕ ӕмбарындзинад та нӕй, ома цы кӕнын хъӕуы, куыд архайын хъӕуы, цы кӕнын хъӕуы, цӕмӕй нӕ мадӕлон ӕвзаг канд бинонты мидӕг, нӕ фал ӕхсӕнады дӕр архайын ӕмӕ зӕлын райдайа, цӕмӕй ирон ӕвзаг куыд паддзахадон ӕвзаг йӕ гаччы сбада ӕмӕ йӕ бынат ссара.